Ef við förum yfir örlítið aðra sálma, þeir varða þá þekkingu manna á að gera við landið, til dæmis í göngustígagerð. Það er stundum eins og menn átti sig ekki á því að það munur á milli vegar annarsvegar og göngustígs hinsvegar. Sko þetta rétt, það verið að gera mistök allt og víða. Það þrír megin þættir sem hafa áhrif á það, til dæmis hvort að göngustígar endast vel eða skemmast bara með fljótt. Það halli, það vatn og það yfirborð. Orðin yfirborð þess þá felst mjög margt en þegar fyrst að það var það kannski viðnámið gegn eyðingu sem að felst í hugtakinu. Já. Og ef þú bara ferðum, skoðar stíga út frá þessu þremur þáttum að þá má sjá að það er of algengt að sé verulega bratta stíga. Það er svona oft tala 15 gráður sem æskilegt viðmið að sé ekki að fara yfir það. Við getum lært mætt af sauðkindinni. Það er afar sjaldgæft að sauðkind kindagötu séu sko brattari í það heila kannski 6 gráður. Þeir sigsakka en yfir þessi stóðu sko hafa orðið til að tilvíðunum. Þú ert að fara styrstu leið mill til tækja púta. Já. Og svo fara að gera við það sem er komið í staðinn fyrir að færi vera stjórnunarstíð og breyta stígnum. Já. Það er ólíktar ráðstafanir gerða til þess að sko koma vatna af stígum. Þannig endingartíminn er vægast að stuttur í sömum tilvikum, allt og mörgum tilvikum getur reyndis allt. Og það er verið að henda með við það fjármagn sem að sko fer í þannig að gera miljónar tugum á glæði vegna kannski vanþekkingar á hvernig ég vinna með náttúruöflin. Nú hef ég séð sjálfur brýr og tröppur búnar til úr timbri sem hafa ekki ens nema kannski 4-5 ár. Það er frekar léleg ending, finnst mér allavega. Þetta hluta þessu vandamáli. En það er til viðbótar. Þá sko eru mörg önnur lögmál sem að þarf að fara yfir og skoða og ná sáttu það hvernig staðir að verki. Það er til dæmis eins og myndist á verið að gera allt og mikið af því sem er raun og veru eru vegir en eiga þykjast vera stígar eða önnur mannvirki sem að sko falla ekki að því grundvallar lögmáli eða allt sem gert er sko sé mikið hluta af náttúrunni eins og lífsmögulegt er en síðan þarf að skilgreina mjög vel sem undantekningar verða frá því sem eru svo sem margar það sem er massa túrismi þá þarf að gera eitthvað svona sterkara og meira. Já. En umfram allt að fylgja því að mannanna verk séu hluta náttúrunni en ekki eitthvað framandi sem að treður sér upp á okkar viðkomu náttúru. En þannig að það má segja að þú sért annars vegar að kalla eftir samstarfi aðila, skilningi á milli, að brjóta niður múra þegar menn vinni saman. Þannig að það komi svona betri ljós. Hver er raun og veru á að gæta velferðar landsins? Já, það er það samtal sem þurfum að kalla eftir. Eigum við ekki bara að kalla eftir því núna? Hvað getum við gert? Já, hvað getum við gert? Andrés, þakka ég kærlega fyrir. Takk fyrir, sömuleiðis.